Onoré one mozolum buli hoiyóre cíkar goródde. Onor dóilla biyakkol duniyar mazé aró asé né? Añár dóilla, onor dóilla biyakkol duniyar mazé aró asé né? Soó sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nizor koumor bútore nizor nagori zuban loiyóre kessú nizor koumor hátile, nizottú zeddúr elóm asé, nizottú zeddúr zankari asé, nizor eddúr loiyóre asé, nizor nagori zuban loiyóre kessú koumor muúntu aiyóre, zodi koumoré nosórot goríbolla Allah Kuran hoddé hádis loiyóre asé, koumoré nosórot goríbolla kessú hotábattára hoódde óile ite eggúa de asé ki hoór hoó zani, ite eggúa kiyólla hána sosiyal midiyar mazé aiyóre gal mara roiyé hoiyóre de asé, yíanoré haçi diyóre, ó sudir biyakkol, biyakkol Ruáingga ókkol. TikTokor mazé fori roiyó de, Indiyar ganar mazé fori roiyó de. Tuáñr dóilla biyakkol mozolum aró duniyar mazé asé né? Tuáñr ikká duniyawala saái saáire no háñci? Duniyawala tuáñr ikká saáire hañzito no de. Tuñí duniyawala saái saái tuáñr ikká hañzo de rastar mazé. Allah ki, Allah ki, Allar nozdikot asó ki duniyar nozdikot asó? TikTokor mazé kettali gorí gorí fori roiyé de insán. Tóile hákikir mazé nizor nagori zubanor mazé Allah adde Allar Rosulor Kuran hádis loiyóre milaiyóre kessú duniyar musolmanoré mozolum ókkoloré noforot goríbolla kucíc goródde manúic íbaré tomur lagai TikTokor mazé nas ganar mazé fori roiyé de biyakkolla insán. Tóile tuáñr dóilla duniyar mazé mozolum, duniya yíanor mazé aró no bariyóre de asé homibó no de. Étolla gairot goró. Mozolum, mozolum hoóde íbaye mozolumotoré duniyar muúntu zaháir goró. Tóile gairot goró, ze TikTok kumpani ókkole, ze Indiyar ganar kumpani ókkole, íin saái saái íinor TRP re barái barái de asé, duniyar lebelor mazé musolmanoré kotol gorér de, hótom gorér hoódde íinoré saá bon goró. Íinottú baso. Íinottú baso, íinor TRP barédde, íinor pasen eggúa golédde ze onoráre añáráre hóti goríbolla, duniyar musolmanoré hóti goríbolla, pasen íba loiyóre onoráre añáre hótom gorédde ze. Buijjó né ze, onoráre añáre pasen íba loi, pasen íbar mazé pasen eggúa basar, musolmanoré duniyattú hótom goríbolla. Hár kuffar ókkolor zeto kisímor de asé, kuffar ókkolottú endilla kumpani asé, endilla uániyan malok asé, ín beggúnor. Buijjó né ze? Onorá íinottú basibálla kucíc goró, acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.